Baik, benar dengan adik Nino umur 4 tahun ya. Baik, sebelumnya perkenalkan saya perawat Anjali. Di sini saya perawat yang bertugas pada shift pagi dari pukul 7 sampai pukul 2 siang. Baik, di sini saya perawat yang akan melakukan tindakan ya kepada adik. Untuk tindakannya, karena kemarin adik masih merasa sesak dan batuknya masih belum efektif ya, dan dahaknya juga belum keluar, jadi pada pagi hari ini suster akan melakukan tindakan yaitu latihan batuk efektif pada adik. Apakah adik bersedia? Baik, jika adik bersedia, untuk waktunya nanti sekitar 5-10 menit ya. Baik, apakah ada yang ingin ditanyakan ya? Tujuannya nanti melakukan tindakan latihan batuk ini agar sesak yang adik rasakan bisa sedikit dikurangi ya, dan juga nanti dahaknya bisa keluar, dan juga adik nanti bisa menghemat energi ketika adik nanti batuk dan bisa mengeluarkan dahak secara maksimal. Baik, kalau begitu nanti adik suster akan memberikan privasi ya. Nanti saya akan menutup tirai. Sebelum saya melakukan tindakan, izinkan saya untuk menyiapkan alat dan bahan ya. Baik. Posisinya dulu ya dek. Baik adik, apakah sudah nyaman? Baik, silakan adik untuk meminum air hangat dulu. Baik. Untuk prosedurnya nanti suster akan bantu untuk pandu ya. Baik, nanti adik silakan untuk menarik nafas yang dalam, kemudian menghembuskan lewat mulut seperti membentuk huruf O atau bersiul seperti bersiul. Untuk bentuk mulutnya ya. Baik, nanti adik bisa melakukan 2 kali, dan yang ketiga kalinya nanti adik tambahkan dengan menahan nafas selama 1-2 detik ya. Dan nanti ketika adik setelah menahan, kemudian yang terakhir nanti adik batukkan secara kuat, dan nanti akan dahak akan keluar ya. Baik, coba dulu ya dek. Baik, saya pandu ya. Baik, silakan adik untuk menarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, tahan 2 detik, 1-2, kemudian batukkan. Nah, seperti itu. Nanti adik secara kuat lagi ya untuk batuknya, dan nanti dahaknya bisa keluar. Baik, silahkan adik untuk pegang ini. Nanti ketika dahaknya keluar, adik bisa buangkan ke sini. Baik, sekarang kita mulai ya. Baik, untuk nanti batuknya secara kuat lagi ya. Baik, kita mulai ya. Silahkan adik untuk menarik nafas, dadanya dibuka, kemudian
nafas, tahan 2 detik, 1, 2, kemudian batukkan. Nah, silahkan untuk dahannya dikeluarkan. Baik, seperti itu ya Dek. Apakah Dek ingin minum? Ya. Akan bersilat terlebih dahulu. Baik, saya kembalikan lagi ya. Baik, seperti itu tadi ya Dek. Setelah tadi melakukan itu nanti rasanya lebih enak kan Dek? Ya. Baik Adek, tadi Susan sudah mengajarkan bagaimana latihan batuk efektif ya. Bagaimana perasaan Adek ketika tadi setelah saya ajarkan latihan batuk efektif? Lebih lega ya? Baik, jika lebih lega, tadi nanti Adek bisa untuk mengulang lagi ya sendiri nanti setelah saya ajarkan tadi. Dan kemudian kalau begitu nanti suster akan kembali lagi ya pukul jam 10 ya. Nanti suster akan kembali dan nanti jika Adek membutuhkan sesuatu atau bantuan nanti bisa memanggil suster ya di ruang perawat atau memencet bel di samping tempat tidur Adek. Baik, kalau begitu semoga Adek akan sembuh ya. Dan nanti suster akan kembali ke sini lagi. Kalau begitu suster kembali ke ruang perawat ya. Terima kasih Adek sudah kooperatif ya selama tadi suster mengajarkan latihan batuk efektif. Kalau begitu suster kembali ke ruang perawat ya. Selamat pagi.